الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла, къинхетам хуьлда бусулба вежарий, бусулба йижарий массарна. ХӀора бусулба стаганна ша санна волчу шен бусулба вешин, бусулба йишин сий лардар, цуьнан сий тӀе ца кхийдар хьакъ ду хӀора бусулба стагана тӀехь. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, хӀора бусулба стагана ша санна волчу шен бусулба вешин, бусулба йишин сий, цӀий, даьхни хьарам ду аьлла. ШолгӀа, нагахь санна кхечу цхьана бусулба вешин я бусулба йишин сий тӀе кхийча цхьа стаг валахь хьайна хьалха, масала, хьайн бусулба вешех, бусулба йишех лаьцна, тӀаккха ца оьшуш долуш долу, тӀаккха хабар дуьйцуш къайлахь цхьаъ велахь хьайна хьалха, масала, иза ахь вухатохар, тӀаккха Далла гергахь хьуна йоккха хилла йолуш йолу ял хуьлуш, Дала хьуна боккха мел луш, Дала хьуна уггар доккхех долуш долчу диканех дика деш долуш долу хӀума ду. Кхечу бусулба вешин сий тӀе кхийча цхьаъ велахь, оцу хьайн бусулба вешин сий тӀе ахь иза ца кхийдитар хьайна хьалха. Цунах лаьцна цхьаъ дуьйцуш валахь, хӀан-хӀа, ма дийца иштта, Делах кхера. ТӀаккха иза вай бусулба ваша ву я вай бусулба йиша ю, цуьнан сий тӀе кхийда мегар дац аьлла, ахьа хьайна хьалха кхечунна, тӀаккха сий тӀе кхийча стаг валахь, иза ахь сацавар. ТӀаккха пайхамар хӀун аьлла, алейхиссалату вассалам: «من ذب عن عرض أخيه بالغيب كان حقا على الله أن يعتقه من النار». Милла велахь, боху пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллам, ша санна волуш волчу шен бусулба вешин сий тӀе кхийча цхьаъ хилча, къайлахь, и важа вуьйцуш волу бусулба ваша хьалха а воцуш, цуьнан сий тӀе кхийдарх, и сий тӀе кхийча волу стаг, вухатоьхна волуш волу стаг милла велахь а, АллахӀ Дала шена хьакъ дина тӀеэцна ма ду хьуна и стаг жоьжахатех хьалхаваккхар. Дала и хьайн бусулба ваша цуьнан сий тӀе кхийчара, масала, ахь кхин верг вухатохар бахьана долуш, Дала хьо жоьжахатех хьалхавоккхур ву, боху пайхамар, алейхиссалату вассалам. Цундела къайла девлла-девллачохь вай вовшийн сий тӀе а кхийча, хьалха вовшийн хаза хабар дуьйцуш, вай вовшийн бакъаш ма-дерзинехь, вовшийн вай сий тӀе кхийдар, вовшийн вай цабезамаш гучубахар, иза уггар хьалха мунафикъаллех, тӀаккха цхьа дакъа ду иза, мунафикъаллин сифатех сифат ду иза, Дала лардойла вай цунах. ШолгӀа, вай вовшийн сий тӀе кхийча вайна цхьаъ вайча, масала, хьайна хьалха цхьа хьенех вуьйцуш хьуна кхин стаг хьуна хезчи, ахь, хьажал, дукха вахарг собар дел, мегар дац, шен бусулба вешин сий тӀе кхийда мегар дац, ахь вуьйцучу агӀор вац иза. ТӀаккха Делах кхера веза хьо, иза муха велахь, тӀаккха цунна бохам хир болуш долу, цуьнан сий дойур долуш долу хӀума ахь дийца мегар дац аьлла, ахь хьайна хьалха кхечун сий тӀе кхийча волуш волу стаг нагахь санна вухатохахь, АллахӀ Дала шена хьакъ дина тӀеэцна боху элчано, алейхиссалату вассалам, и стаг жоьжахатех хьалхавитар. Цундела цу веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала вовшийн сий тӀе кхийдарх Дала лардойла вай. Цу веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала тӀаккха кхин верг вайна хьалха, тӀаккха вай санна волуш волчу бусулба вешин, бусулба йишин сий тӀе кхевдачу заман чохь иза вухатохар лойла вайна. Веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала шен дуьхьа вовшийн дукха дезар а, шен дуьхьа вовшийн дика болх лаар а, шен дуьхьа вовшашна вон болх хилча халахетар а, вовшашна вон болх ца безар лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.